pertentangan perjuangan perang paradigma dalam ilmu-ilmu itu terjadi dengan sengitnya pada waktu itu. Tadi Prof cakap ada 3 sebab. Mungkin Prof boleh ulaskan apa dia faktor yang kedua yang menyumbang kepada keadaan sedemikian. Ya, konteks kedua yang saya maksudkan tadi adalah berkaitan dengan sejarah beberapa komponen dalam sains sosial. Sebagai contoh, empat komponen lain, yaitu antropologi, sosiologi, sains politik, dan psikologi dalam bentuk yang diterlembagaan dalam silabus di university. Itu hanya muncul pada tahun 1969. Kira-kira 50 tahun, baru 50 tahun. Dan usia ilmu itu kalau 50 tahun itu baru, ya. Baru karena sejarah ilmu itu ratusan dan ribuan tahun, ya. Dan pada tahun 1969 itu diajar di University Science Malaysia. Dan sistem yang dipakai di situ adalah sistem sekolah. Ya. School system. Jadi keempat disiplin itu hanya dilembagakan di UKM dan UM, Universiti Kebangsaan Malaysia, dan Universiti Malaya seawal 1970-an. 52 tahun dulu usianya. Malah sains sosial itu kemudian, paling kemudian. Begitu juga halnya dengan psikologi. Kemudian daripada antropologi dan sosiologi. Jadi kelamatan, ya. Itu merupakan satu faktor juga, ya, yang membuat disiplin itu tidak difahami oleh masyarakat. Jadi sosiologi, saya ambil contohnya. Sosiologi contohnya dianggap lubuk ahli sosiologi radikal. Itu prasangka. Itu prasangkanya. Dan dianggap mereka di situ berkecenderungan anti-establishment. Dikatakan juga pada tahun 1960-an, 60 tahun dulu, sosiologi Marxis telah bertapak, termasuk di Amerika Serikat pada waktu itu. Mengapa begitu? Karena waktu-waktu 1950-an, 1960-an, dan 1970-an itu adalah sebagian daripada era atau zaman ideologi. The age of ideology. Sekalipun di penghujungnya. Jadi pada waktu itu pertentangan perjuangan perang paradigma dalam ilmu-ilmu itu terjadi dengan sengitnya pada waktu itu. Ya. Jadi perang ideologi termasuk juga dengan perang paradigma dalam
dalam ilmu ya. Baik. Zaman tersebut ya, contohnya pada 1970-an, kalau di Malaysia ya, dalam konteks Malaysia, 1970-an, radikalisme ahli-ahli sains sosial itu jelas di Universiti Kebangsaan Malaysia. Itu tahun pertama didirikan sudah terjadi radikalisme. Ini sejarawan idea harus membuat penelitian. Mengapa demikian pada tahun yang pertama sudah muncul radikalisme di UKM pada waktu itu. Pada akhir 1980-an pula, radikalisme itu mula beralih ke Universiti Sains Malaysia di Pulau Pinang. Jadi ini perlu diketahui juga mengapa begitu. Dan pada waktu itu di Universiti Sains Malaysia, teori world system Wallerstein yang dibawa oleh Wallerstein adalah rujukan utama mereka, dan kebanyakan staf di situ dilatih di Amerika tentang idea yang dibawa oleh Wallerstein. Wallerstein itu mengambil satu pendirian neo-Marxis baru, dan juga gabungan dengan tradisi intelektual Annales School dari Perancis, yaitu melihat sejarah itu pada peringkat dunia, bukan sempit. Jadi ini satu yang menarik ahli-ahli pemikir muda pada tahun 1980-an di Pulau Pinang. Tetapi sebelum terdirinya Universiti Kebangsaan Malaysia dan Universiti Sains Malaysia, radikalisme muncul di Universiti Malaya, Kuala Lumpur. Kerana Kuala Lumpur itu adalah sinambungan daripada Universiti Malaya di Singapura. Jadi keadaan di Universiti Kuala Lumpur itu pada 1960-an ada kekhususannya, sesuatu yang unik yang terjadi di UM pada tahun-tahun itu. Dan tempat yang menjadi tumpuan berkaitan dengan perkembangan sains sosial tadi itu adalah di Jabatan Pengajian Melayu. Radikalisme itu di UM itu terdapat di jabatan itu. Di Jabatan Pengajian Melayu. Di Jabatan Pengajian Melayu waktu itu ya. Karena terdapat dua alur dan alir pemikiran sains sosial pada waktu itu. Di satu pihak ya, mereka yang terlatih di Britain dengan aliran pemikiran yang pada pendapat saya berkecenderungan empirical, terutamanya di bidang antropologi. Kemudian menarik ya, di satu pihak lain, aliran pemikiran di Jabatan Pengajian Melayu Universiti Malaya itu yang philosophical sifatnya, yang theoretical kecenderungannya, yang pada pengamatan saya itu terdapat unsur-unsur tradisi akademik di Eropah, khususnya dari Belanda. Itu jelas pada waktu itu. Tetapi antara dua aliran tadi timbul satu pemikiran, satu pemikiran yang melihat sains sosial itu menggunakan pendekatan kelas, analisis kelas. Karya
yang stratifikasi di Kampung Bagan di Johor oleh Syed Hussein Ali itu suatu yang baru pada waktu itu. Dia menggunakan perspektif Max Weber untuk menganalisis situasi di situ. Jadi inilah pertamanya satu analisis kelas dan analisis status sosial dipakai di Malaysia pada pertimbangan saya. Jadi karena itu Syed Hussein Ali itu sebenarnya adalah sang pemula. Dia yang memulakan satu analisis yang baru pendekatannya. Dan disitulah signifikan sumbangannya. Kesannya tidaklah segera, tetapi kesannya itu saya pikir tidak dirasakan di tetapi ironisnya dirasakan di UKM